Wari chafuna tabiribasingbu taramna okshari. Wari asi hingliba natraga si krabakana amataga mari leinajade. Aibagi wakhalna sagatjaduna ijabani. Karigumba mari leinaba yaurabasu wari ni khanbiduna tabigani. Amadi wari asibu thawai hapiyu haijari. Lobirasi chafu hairibu wari asigi ani subatanga. Taurakliba sabdra kaya asi masa matomta phathajai. Santos mama kaubasu taude. Kadagi mapal su thokte. Makhon mayam adu tuminna tari. Da Santos thongango ai changake. Nupi amagi atokpa khonjalda hairakliba madu Santos mamai mamit tarang chatkre. Wa ngangda hakutki hek tawbaga. Hatkaniye. Nakhoi loina hatkaniye. Karigi mafam aduda changakpa. Mafam aduda changakpa miyoiba khudingmak hatkani. Nakhoi bu hatkani. Khonjal adu tabada Santos makhong adu yanthaduna phamungda phamduna amuk laikre. Chumi mafam aduda changuba aikhoigi mi kaisu sikre. Hatkini. Aikhoisu makhoina hatkini. Ningsinglai mafam adugi wari macha ama rosanai. Mayam aidi sidabu lehoningebo. Jusina lehorodana adu oiragana samandana aduga nangna atopa ama yenge hairo. Sonia noktuna aikhoigi su lehorage haira adi nungaidawni. Rakeshna ibema adudi khalurano. Aidi nang lawkidoini. Sonia na yare lephoro aduda samandana noigidu lenaba ama yaureda. Rosana hoine lenaba mabu yaurene. Mayana hai mani mani aikhoisu leiramadi purakpa yabani. Rohitna mayamgi wasi taba nungai. Makhadi Santosna makhadi aino oina tawrage. Samandana yareda nupi leitaba aikhoigi su khara khanbiyuda thoina hari. Aikhoigi adventure si nungaiba mabu yaureda ide. Mayamgi kumai si yengbada. Samandana adune ai yawbini nungairise natradi nungai phonga khangoidabni. Santosna mani mani samanda yawini nungairise. Mayam adu nok na ching adu kari. Awaba khangda karami. Sum kabana mafam amada yawrami. Soniana mayam mafam asida ngihak lekhise wareda. Rakeshna taba natro ituna harise mayam. Sonia adu manakta taramba nung ama khunduna Rakesh tamna langai. Soniana nangyam karan ngangiko asi haiduna khongnang adugi makhongda mayam adu famli. Santos ngakna asi kaino posak amada yengduna hairakliba Santos ki wafam adu mayam adu su yengai. Makhoi mayam su urami. Kara chathoklaga leiriba angangba machugi phi ama thaba adu urami. Makhoi mayam sangsinduna phi adu lokhale. Phi adu leimaida phumbagi machin khara hendoko phini. Makhoina khangdabagi phi adu chingkhalai. Asumna phi adu paiduna chingkhalakpada malem atiyagi phibamsu angakku phangna masak hongkre. Phi adu chingkhalaktuna phi aduna leiramliba mafam adu makhoi hukaiduna yengurba matam aduda chafu ahingba ama leiramba adu makhoi mayamna urami. Chafu adu lokhatuna thami. Chafu adugi mangakta angang balangna chetna punduna thamliba adu makhoina lang adu lokthokuna chafu adugi makhum adu su hangtokre. Chafu adugi manungda yauramliba thawai mirel sing amamam ta oina paithoraktuna ahangba atiyagi phiba nungda thawai sing adu tinkre. Sonia khonjal nikna kaino torisibo. Rohitna masi bhut ka haina badu uidora thoina hari. Matam sidabu adugumba leiramni haibani thajade. Matam se medical science matamni. Tha leibakta khundarani haiba matamni. Matam sida kaidi phutno bhut oroi. Samandana adudi kari oibe tare side. Thoina side khon khangaroi. Sonia na hai. Thoi miyoibana tha leibakta yorosu lai tindi adum lai. Nang maitai machani. Maitai macha ama oiraga maitai gi lainingbu hanthana khanba ma yawi. Adu pate. Maitai khoi gi lainingbu chingkatse. Maitai khoina ne atopa lainingda lupase. Thado ase. Ase hujikidu maiba mana phajinnu thamba phatraba thawai miral sing oiramni. Thoina hare. Sonia nangi wakaldo yamna hantaba thakta lere. Santos na hai.
Sumi. Sumi Sonia na haise. Ai su yai. Haibadi ngasi science ki juk ni haiba. Ai khoi na khoi kangi. Adubu chaukhol ya hariba malem gi power ba makoi su bhut break ki film su adum thamina. Father ho su ai khoi gi isor bu khurum nei. Miyu ya magi masada fatraba spirit tawada makoi na dum yengbire. Rosana adudi mai ba mana phaduna thambo oidoira. Mayana hai. Madu oini. Thoina. Aidi thajaba ngamde. Matam siga hairagadi. Rakesh na. Kamai tok sai no dudi. Samandan hari. Kaino. Kamai tok ni haige. Mafam si thatok ta bani. Rohit nai. Parese. Ai khoi gi tawada ba kaino horse. Aduna pani. Santosh na hari. Aduna paradra. Mafam si kari kari lege habedo check torse. Asi haiduna chapu adu mon yengi. Da Santosh wakhal lai. Wadi haide tumina lai. Somdana mayadu hospital yobaga doctor mayam adu khoiren masa paibigo na paire. Doctor gi cabin manungdani. Thoiban hai. Doctor isa gi phibam sibu. Doctor nai. Kaishu tawraroida haujikti. Adubo haujiki oina ICU da laikini. Gita nai. Oh, yam nungaijare doctor. Ai khoina nate mapuna thaujan bi bagini. Somda Santosh karino haibadu yore. Kari tawni haina khangdre. Santosh. Asi haiduna amuk hainadaba minok tano e. Santosh kari su khalam dabadu kiba phawre e. Aina na khoida kari asoiba tawkrage. Hat kani e. Na khoi kanasu hingna thamoi aina. Asi haiduna Santosh ki kamgada khujina khotpagi makol tar e. Santosh tarang chale. Wadi kaisu haida tumina lai. Somda amaibi changri nungai na tumi. Asumna tumlingai he amaibi. Nang na thengnariba thawai adu araiba thawai amadi nate. Matik mathauna yamna leiba thawai ni. Amaiba amana thawai sing adubo leiron taret ki manungda leiruraba thawai ni. Nangga lambana ba ngamloi. Mamangi matamda aisu thawai aduga lambana ti. Adubo ai mai thiki. Aduna amaibi nang matam pumbada cheksiluko. Oza kaino hariba mayam adubo maibi changri mamit sat pangai. Aduga akoiba adu koyeng yengi. Kana suleirambagi samin pangamde. Maibi adu sor chauna hole. Kari mangno ne hujikitubo. Asi haiduna maibi changri amuk tumnaba tawri. Santosh wa kaisu haida mamit mana chap yungi. Tawrakliba sabtra asi tarang chatkre. Adubo angakpani. Machinda ima haibagi makol thonglakte. Magi kagi thong aduda mami sami mi ama chatkibagi sahum phanglai. Santosh sat yenglai. Kanasu karisu tawramde. Santosh tukhong chap chungi. Karino haibadu yokre. Kari ke ibu halino. Nangi kari aingonda apamba lege. Singnadana hayo. Ai pike. Nangi apamba do. Ai kari su pamde. Ai ne pamba hairadi nangi thawai mirel pami. Asi haiduna thawai aduna hena dum noklai. Somdana maya adu masadu chingthekpa tawrai. ICU da leiriba masa adu maning mamang chingba horai. Mapanda masagi phibam adu yengduna leiriba makoidi pakhatpa amaga loinana doctor adu kauri. Santosh adu magi kada tarang chatna leiri. Yungi yana kada miyoi kaya amana chenbagi makol tarai. Santosh upai leita mama su kauda adumak leiri. Samandan hari. Rohit, sidi bera karani. Kamai tone. Aisu kangdre kamai tok saino. Maya maina ro. Sonia hai. Nati akoi si lambi adum manga doira kaino. Husik tawrisina. Mayam kainom di haina si. Tumi lebena kanaroi. Santosh na. Makoi na haina kibaduni. Mafum asida changuno haina. Aikoi ni lam henduna changu bakakne. Sonia awaba khonjelda. Mayam mafum asi thadokduna athuba matamda chatnaba tawse. Sonia. Santosh wakhal khanglak lai. Mamittagi mapi tarai. Amuk ningsing lai. Mayana. Ima. Hausi aikoi kaidawni. Babita nai. Ibema. Aina haigadabadi thawai asi
ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ 마가 그리 레게 하이버도 아묵도 예무시 마가 떠오르가 바나나부 옌시고 버비탄 하이 오자 그리 레게 하이버도 아묵도 옌비오 마이버 왕토 너코이기시 아라이버 머디나티 하이버시 아이 강이 아두보 아이수 하이버디 감데 타와이시 머복디 레이키니 사퐁르키니 아이는 마보 팅멍 모이 로hit나 오자나 그이노 파나바 아묵도 옌비오 마이버 왕토 라밋 탄도나 타와이싱어도 옌레이 아두보 우버디 감람데 하이스 아시디 모옹 어머니나 감동니 버비타나 오자 그리 떠오르게 하시보 타와이 아시디 아마 아니각 나테나 마야나 오자 아이코이부 간방음 러로이드로 이베마 나코이기시 아이수 그리 하이거더버노 강드레 산토스나 오자 그리는 파니 하이브도 아묵도 옌비오바 아이코이수 나코이드 그리 란키게 하이브 강드레 나코이는 머품 마두도 정우버기니 그리기 짝푸 어두보 빠이루리 아두기 사퐁락보니 버비타나 오자 아이나수 아두기 와이도 하이름이니 아두보 타와이시 아리바 타와이 오이람바나 아이코이수 람바나 방엄다버니 마야나 이마 오자 타와이시 아리바 오이라디 ngamdabra ibema thawai aribu oiradi thengnabu wai matam sida hairadi yamna kanma leina oiradi doctor sulayeng boda awaba haibadu oi aduna thawai aribasu thengnabu wai o matam amagi wari macha ama ningsinglai santos mana wakal tarakbada tawramba sabtra adu leptuna lerami asumna tumil leikrabada santos tumna ba haituna tawrai tanja aduda magi phone adu ring lai hello oza aduna ibungo nangi nathau ama tawdradi yaroi tawrine aina haibado aigi punsida asokpa lakani haina khangladi migi yengdringai aigi hana yengadabani khangaba oza ai khangjare adubu rohit mayam khoidi kamdawtare nangi mamangi matamda nakhoi oza maiba wangthong asisu hingli mahakna lairon ama sili karambano haiba adudi ai su khangdre santos angakpa khonjalda kaino ozana hailidubo oza mati leikidre haiduna leikai khol sarasan krabani santos nang sigi thauramdi nang khangaroi aduga thogliba thogdok khudingmak magi khud yauramgani haibasi aigi chingnabani oza mahaknadi matau karamna ibungo mahak aina masak muna khangi masi aigi chingnabani ko adudi oza kari karam tawbu tare ai tapna tawke ko nang kari su tawloi ko santos amadi oza makhoi ani kari no wari khara sanaraga phone adu thamkre santos wakal khanna adumak leiri kaino hujik oza duna hairamba mayam dubo oza wang thodi thawai sing aduna hat khra hai khitaine aduga hujiki oza aduna hairam liba aduna kari ai ko ngare karin to isibo wakal khanna adumak tumtaki somdana rohit asiba magum magi ka aduda leiri thawai aduna rohit ki matau adu uraga tuminna yengli no phet su tori somda matau adu uraga mamittagi mapisu tapna sinthari darohet aina nangbu nangi nateng kari su pangba ngamdre ima leimarin sidabi ima tampa nacha igi thongna pibiro asi haiduna makhut adu leina jagoi saduna ima tampa amadi ima leimarin sidabagi mamangda jagoi khutek tammi asumna jagoi khutek tamlakpasida atiya adusu nong mamit khaglai akhak arau torei rohit adusu magi yaibi thawai laurage haiba matagum thawai aduna thang ama paiduna rohit tamna thilai asumna akiba numitu loikre ayuk kyanda anganbani asengba phi setuna ima tamphagi laimangda famduna makokta
angauba phi khumjinduna laigi sarik paiduna thawai sing adubu kaurei akiba haibasi leitrabra karino nakhoina akiba khangdriba akiba haibasi wakhal dei lakbani adubu taibang asida aki akhang piribasina kana kana na tare taibang nara matam sidabu bhut leiri haisibu thajaribu chumi matam sidadi adugumba leitre hairasu yai adubu ima manipurgi masaigon sidi lairam leni adubu thawai sing watana lei haigadori makoiga lanthengnage haiduna amaiba kaya amasu leiri mafam chana chana amaibi changlina masigi laithau asi aina ngamgani haibagi thajaba leitre akiba amabu phawre aidi thamoina pukningna thoramasi mai pakni haibagi asa udre akiba amagi mato oikre karam tawni tawrisidi kanade ai asumna khanbagi matam natre haujimak amaiba amadi sinjan krage adu natradi soidana sinaba tare sapu aduga thengnarubana nakhoigi laibak thiredo numidang matamni rosana mayam thengsu thengeduna mafam asida ngasigi oina leirasiba kari haige mayam Sonia yare rosana haise mayam mafam asida ten khanduna leinan ba sem sarse aduna pharani mafam se sap chare asumna makhoi mayam su wadu da yana kre leina ba haiduna mafam aduda ten khantuk na rei matam su lep ko bu leitabana atheng ba matam amuk yaurakle makhoi ne leiriba aduge manak nakna ising chaibi masu leiri ising aduda miyoi bana nga phabagi sabung sabung laubagi makhol tarei thoidu tapna mamit panglai adubo makhol di thokande wakhal leibini thoi aduna haina singna mana tariba makhol adu laksinna ba honari kari makhono aina tari sibo ai thoktuna yengusira asi haiduna nakal amada onthorakpa adudadi thoidu khangprek khangi mamit yaudrabi mitnungdagi ikhengtana sentharabi kuchuna taiphet tarabi amana nokphet tawduna leiramba aduda khangprek khangbani thoidu wa ngangda phuk haugatai magi manakta tumlamba Sonia su sat haugalai kaidore toy se hayo kaidorage thoidu wa kari sungang kidre mamit adu ngorong ngorong ongkatuna laikre thoigi makut masa adu mathek mathek theglai madu ubada Sonia di kibagi ngamkhai laikidre makhoi anigi manakta tumlamba sing adu haudoi aduga thoibo phanana bhaiduna laknari adubo thoina hena kijaba helai makhoi mayamsu thoibo kanna phaduna laknari adubo ngamdre thoibo phabadi nupa makoisu nupigi asomda laknarakpa adudadi tapna tapna haugatnarai makhoisu lai Rosana kaidawi yaurage noibo Jusina hai kaino tawrisibo aikhoibu kari haiduna khangdre Santos na hai thoide thoi udina madi kai likrage hen thoina Santos thoido asi haiduna ngasai thokiba thodok adu makhoida sutamlami wari tada makhoidi makok ngauba haibadu oire Rakeshna nate hausi ekhoi kaidok saino Rohit nai hausi ekhoi thoibu thidaba suyaroi Santos nai parese ekhoi karana thoibu thirase nupina khoida lehuba ngamudra mayana lehrage ekhoisu asumna wadu da yana duna nupa makoisu thoigi khongul liba chatkre nupi makoisu mapanda tholktuna maijau ama haugatuna mai tiknari samanda Rohit Santos Rakesh Roshan makhoi manga adu sai thoktuna thoibu kanna thiri adubo phangbadi leiramde Rohit nai samanda kamai tawni side aide kok pungauri tawrise samanda nai as nangtana ti tawrise husik oina ko ngauna rami tawrise Rohit na samanda khonjel adu tabada makhoi anidi hainadaba haibadu oire koi lei leiduna akoi ba adu yenglei somdana Sonia as koi kreda phangde jalo mayana kaino thoibe thoktok sibu kari thoktok koge makhoi su asumna wari sanari ngai makhoi gi ten leiriba adomda
ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯕꯁꯨ ꯀꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯟꯊꯗꯦ꯫ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ, ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ꯫ ꯁꯃꯥꯟꯇꯅ ꯑꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ, ꯔꯣꯍꯤꯠ, ꯔꯣꯍꯤꯠ, ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯃꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯇꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯈꯗꯥꯡꯁꯨ ꯊꯔꯥꯛ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯠꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯏ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯑꯗꯨ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ, ꯁꯟꯇꯣꯁ, ꯁꯟꯇꯣꯁ꯫ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯚꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯀꯦꯁꯅ ꯊꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ ꯔꯥꯀꯦꯁꯇꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯡꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯟꯇꯣꯁ, ꯔꯣꯁꯟ ꯇꯨꯡ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯟꯇꯣꯁꯅ, ꯚꯥꯏ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯍꯤꯠꯅ, ꯊꯣꯏ, ꯊꯣꯏ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯁꯃꯥꯟꯗ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯝꯕꯤꯔꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯁꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯁꯃꯥꯟꯗꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯊꯣꯏ, ꯊꯣꯏꯗꯤ, ꯊꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯃꯥꯟꯗ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, ꯔꯣꯍꯤꯠ, ꯔꯣꯍꯤꯠ, ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯃꯥꯟꯗ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯏ ꯔꯣꯍꯤꯠ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯁꯟꯇꯣꯁ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯍꯤꯠꯀꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯁꯃꯥꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯃꯥꯟꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫